Hello, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaniyu katan makalasahan. Mabaya' ku lang ipahati kaniyu biya' sin ini endorse ku tagna' amun Pekas Cream, alhamdulillah. Mataud na kita stocks bihaun on hand. Ha manga tau nagkabi noon, iban sin manga way pa nakabi, ay kamu masusa. In Pekas Cream ta available na pu on hand, okay? Sa' misan pa bihadtu mabaya' ku lang ipahati isab kaniyu in about ha Pekas Cream ku ini. In Pekas Cream ku ini, makalasahan, di' isab aku mag-endorse kaniyu bang bukun siya effective, bang bukun siya legit, iban bang bukun siya FDA approved, okay? So, alhamdulillah, in cream diyarakan ku ini, very safe usalun natu', ayaw lang tuud kita mara sin biya' kaibanan mataud nagdadakang fake, iban manga biya' hindi legit, please, magkamaya' kamu, okay? In katu' ini, bang man kahilangan in lummi' sin bayhu' ta, bukun subay natu' ganapan in lummi' sin bayhu' ta hangkan na, hambuuk da in pagkatiwalaan ku pagdatung ha Pekas, amuna in Pekas Cream na ini endorse ku. 100% makalasahan, that's legit and very effective. Misan pa bihadtu, mataud na siya manga testimony, manga followers ku, ha manga clients ku, na in cream na diyarakan ku is very effective. Di' aku dumakang kaniyu bang bukun ini legit, iban bang bukun effective. Tested and proven na po ito lahat ng mga clients natin. Okay, so makalasahan ku, ha people of Basilan, especially in Maluso and Isabela, free delivery po tayo. Outside Isabela, pag nasa Zamboanga kayo, please let me know. PM lang kayo at ituturo ko sa inyo kung nasaan ang tindahan ko. Okay? So once again, makalasahan, ang Pekas Cream ko, epektibo at magaan sa bulsa. At hindi peke yan. Hindi rebranding yan. Take note, si Ligaya ang provincial distributor ng Pekas Cream Philippines. Once again, nagsukul makaam and kisses from Ligaya.